Lê lê çima çima way way. Tu vala lê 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 nav genima lê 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 nav genima way way. Tu vala lê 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 nav genima lê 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 nav genima way way. Tu fincana lê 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 dez hakma lê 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 dez hakma way way. Tu fincana lê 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 dez hakma lê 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 dez hakma way way. Azravi ke le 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 disa disa le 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 disa disa vay vay. Cuzravi ke le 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 disa disa le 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 disa disa vay vay. Dıv hala le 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 nam garsa le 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 nam garsa vay vay. Dıv hala le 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 nam garsa le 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 nam garsa vay vay. Dıv fincana le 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 des ursa le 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 des ursa vay vay. De fincana le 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 der usra vay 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 des uzursa vay vay. Azravi ke le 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 ezim ezim le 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 ezim ezim vay vay. Cuzravi ke le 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 ezim ezim vay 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 ezim ezim vay vay. Ez mertala le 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 dor gevezim le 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 dor gevezim vay vay. Ez mertala le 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 dor gevezim le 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 dor gevezim vay vay. Ez tücare le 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 kız kavezim le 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 kız kavezim vay vay. Ez tücare le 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 keş kavezim vay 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 keş kavezim vay vay. Azravi ke le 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 çıma çıma le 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 çıma çıma vay vay. Tüm hala le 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 nam gelma le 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 nam gelma vay vay. Tüm fincana le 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 des hakma le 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 des hakma vay vay. Tüm fincana le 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 des hakma le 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 des hakma vay vay. Dema we xweş be guhdarvanên hêja bername aheng di radyoya Dengê Gel de em dîsa carek din biwerine. Wekî her carê li ser navê hevalê xwe ez dixwazim we silav bikim, li ser gîtar û tomarê Mazlûm Rewşen, li ser perküsyonê Muradê Erkendî û ez Memo Gül we bi dil û can silav dikim. Mêvanê me îro wekî we guhdar kir stranbêjekî gelek hêja, stranbêjekî gelerî ji nav di nav gel de derketiye. Em aliyê wî dengbêjî hem jî stranên klasîk, stranên gelerî aliyê wî ji bi hêz e. Stranbêj Berxwecan. Tu bi xêr hatî Berxwecan. Gelek spas nava xêrê de me. Çawa yî? Spas dikim, hêvîdar em jî baş e. Gelek spas dikim. Tu pir bi heyecan î? Kelecan heye rastî jî wisa. Tişt bê kelecan xweş nawe. Kelecan Na rast e. baştir e. Lê te îro kêm kêm kurt kurt tê bersiva me Ez îro kurt kurt bidim milê. Berku cara yekemîn ez wa li cîkî wa bû qedirgiran, Bernameyekî ne? bernameyekî nû bû mîvan û gelek rastî kelecan heye. Em lêborîna xwe ji kesî ku me guhdar dikin. Silav û hezkirin ji bo wan jî. Ji bo radya aheng silav û hezkirin ji bo wan. Radyoya Dengê Gel, Dengê bernama Gel, aheng. Bernama aheng rast e wisa ye. Kesê me ku me guhdar dike, ger kêmasiyê me çi bû jî kelecan heye wek mamosekî Memo Gül û Mazlûm Rewşen, Xortê Hêja Murad. Rica Destê we dikim. sax be, mala we hezar car ava be, we îro bi birkin mîvanê xwe. Sonya me jî bi xêr. Her tişt bira bixêr bin wisa bi gor dilê me. Belê aynî wisa be. Ya kurmanciya te gelek xweş e. Gelek spas dikim. Saya we da saya stranbêjekî gelerî me ji xwest em dengê te zelal dengê te xweş em bi guhdarvanên xwe re parve bikin. Spas dikim malê we. Berxwecan ji kwê de ye li ku çêbûye li ku mezin bûye Belê Dikarî bi hinekî behsa xwe bikî? Belê belê em behsa xwe bikin, em behsa dê bavê xwe bikin, em behsa gundê xwe bikin. Aynen e. Belê gelek spas. Berxwecan navê min ê dayik yanî Ekrem e. Ê li vir ku Belê me digot dengbêj Ekrem. Erê me dengbêj Ekrem digot rast e wisa ye. Ê mala wan ava hezar car hevalê koma berxwedan çend kes em bê Hozan Kawa, Şemdîn, Rewşen Mezlûm, Zahar Loran vana Sîpan Xelef jî mala wan ava Memo Yapiştiran. Vana navê me guherand. Berx berx bergo dura min dî kawa go em navê dikim berxo. Berxo can. Gel erê. Navekî xweş e rastî jî. Gelek Gor min gelek navekî xweş e. Navekî şêrîn e. Şêrîn e lê malbata min li hemberê malbata min li hemberê navê min e. Na, çima? Ê nizam. Divê ev çi nav derxwe kiriye ya. Ê min got ez dikim beran. Belê. Dibêje li te nayê. Çend hevalê min jî got na xweş e hineka got nexweş in. Em ser wî mijarê em biguherîne ez ji Serhedê ji Mûşê ji Vartoyê ji gundê Dadîna. Ez got belkî tu ji Erzurumê yî. Na alo. Na ne. Na na. Erzurum Varto fixir nake em ez Varto me. Gundê me û Zahar Loran awan nêzî hev e. 100 kîlometre li hemberî hev e. Hûn cîranê hev in. Em cînarê hev in. Em welat hev nas dikin. Em diçin malê hev dihatin. Erê. Û Silavê xwe jê re dişînim. Silavê xwe jê re dişînim. Îro li min jî geriya mala wî 1000 ava. Ji min re serkeftin xwest. Silavê ji we re hebû. Ser sera ser Ew jî heftekî berê ez barim mêvanê we bûne wisa wisa. Çend hefte berê. Çend hefte berê. Belê. Belê. Û ez bi dadîna gundê dadîna de bi dayik bûm û ez sal ez dikarim bêjim tu ji min sewal kan ez Na na tu berdewam bike bide naskirin gundê xwe. Gundê me gundê dadîna ye û girêdayî Vartoyê ye. Ew gimgimê yanî gimgim. Belê. Bi tirkî dibêje Varto, bi kurdî jî dibê gimgim. Belê. He, wisa bêjin. Û bi rastî jî ez hinek sewala hûn car cara ji hinek stranbêja dikin wisa her stranbêj wî kelîma tişta xwe dibêje ez hinek pê aciz im. Çima? Çi tişta ku divê hema yo her kes dema dengê her kurdî xweş e lê hema dibêje we kat hûn sewal dikin divê we çinga dest bi strana kirî zaroktiya xwe da. Kur û hemû ziratiya xwe de dest bi strana kiriye. Ha ez niha bêjim, ez niha bêjim bi ziratiya xwe de dest pê kirî kes bawer nekijî. Ez bê min ji bo strana kutan jî xwarî. Erê erê. Çima tu stran nabêje. An jî hineka digo ya besê te goy me bir, wisa ji min aciz dibû. Hinek jî ta ji me hez dikir. Heta dikarim bêjim salê nodî wan de min sazekî tembûr bir çû welat. Ê saza me hûr kirin neyştin pêşa me girt. Gerek yanî rastî jî ji min renkî yanî wisa ez aciz kirim yanî. Yani tu zarokê xwe di zarokatiya xwe de strana dibêjî. Stran dibêjim belê belê stran dibêjim em bêje ew demê jî em zaro bû em bê enstrüman tune bû yanî. Em bê saz wisa ekî bû werin. Me tew niza saz çi yanî. Ew ji vartoya jêrîn na jorîn. Yek vartokî heye. Divê ji alingoza jorîn ya alingoza jorîn. Alangoza jêrîn û tu ji kîjan î? Ez ji dadîna bûm. He dadîna. Alingoz jî ê me ew jî er belê. Tamam. Wisa stran. Ez qet neçûme tim behs dikin dibêjin a jêrîn û jorîn. Em ê carekî te bibin inşallah. Belê. Stran me digot em diçin nava mesela û çaxê di tewlo gomala destê hev digirtin. Zarok ez zarok bim stran digot nava wan da. Bal min dikirin yanî. Afekî me hebû ji me re hêrs dibû digot çima terin dikevin nava keça. Govend dilîze. Çima digo heram e. Allah em çi bikin? Rojekî min dî go ya ban te dikim. Go kî go hemû ej eqrebanê yanî. Ban me kire çi min go çi bû? Go divê ji heta berxon ney em govend nalîsin. Apê min pê seh kir. Apê min go çima wisa dibî? Go wellahî dengî xweş em dixwaze godar kin. Ez çûm bawer bike car caran me saet 10 êvarê de dest pê dikir heta destê sibê me wisa stran digot. Erê stranê gelerî. Gelerî hebû me stran digot. Dengbêjî erê dengbêjî govendê me digot yani gelek xweş bû. Ew demê jî stranê wisa şoreşgerî tune bû. Bavê min çû Libya dihat qasetê te me jê re digot qaset. Wisa band me jê re digot. Dianî tê bîra min stran qasetê Şivan Perver ê Gulîstanê wan dianî me godar dikir. Rojekî min dî got got esker tê. Bavê min got ez zivistan bû got ez va qasetê xwe veşêrim. Pir çû veşart Sê roj çûn ve anî ku cemed girtî got bit ez binim binê sovê binkê germ bikim. Eywax. Eywax dibêjim. Bavê min bîra dike teritê hemû heliyayê. Wî e. Wî wek yanê pembo û heliyayê wek berfê heliyayê av di çipê ew wisa bû. Û niha jî mesela stran û çay qedexe bû em me newrî bigota rastî jî zêde. Ê niha jî berê em çiwa tedî esker dihat nava mala. Ne wisa bû. Yek eskerekî bat em hemû diket hundir. Em me xwe vedişart. Îro bi hezara eskerê nava gunda qet xema me nine. Xema tu kesî jî nine. Natirse, tirse ew tirse çû. Na ew çû. Erê. Em vegir ser strana û em hatin vira em çû metropola heta di înşaatê de şefekî min hebû ji min re got ez ser te re tişkî bê min got kerem ke. Got şaş fehm nekim min got na rica dikim. Got min tu ji bo xebatê nanî ser vî înşaatê. Min got bo çi ye? Got ji bo strana. Allah Allah. Erê erê bo stran jê re bêjim. Rastî ji wisa bû. Stranekî hebû Zêde jê hez kir a demê zaro her gav ew min dida gotinê. Çîlê Osman. Stranê zaro min zaro godar dikir. Karî hinekî ez hinek ya min bîra kirî. Ez piçek erê erê piçek ez bêjim. Wala bibe çile Osman Wala çile Osman sar bin ez pêşê Îro sê no sê şeve da col rê Sıra niha bû. Ez bîra kirî em ez bîra kiriye. Ew çaxê kelecan jî hebû em ciwan bû emrê me 17 18 salî bû em niha jî em gelo em vem extiyar bûn nisa çi bû. Na na te hên ciwanê. Em niha stranekî ji te guhdar bikin stranekî dengbêjî. Erê lê bonu dixwazim wala godravanê me çi me fehm kir çi nekir em nizanim. Na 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 ji te pir te axaftina te gelek xweş e gelek geleriye. E bîj digo zar ez herim tu were memo mamoste memo ji min sewala bike sida bim nor kere Na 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 guhdarvanê me naxwazin tu zêde wisa tiştên wisa ne rast abartî bêjî yan tiştên xwezayî çi be ew e. Ji me re divê tu zû hêrs dibe. Na. Ji me re wisa dibînî. Ê na şexsiyet belkî wisa ye ama niha tu pir wek berxikekî wisa nazik î. Ê wisa diçim komelê ez diçim komelê hemû hemû li min to kom dibe wisa. Erê erê hemû li min kom dibe. Ad vê hat. Dest nan bêje. Ev deng li ser kî bê? Gelek spas. Dengê min xweş e ne? Gelek xweş e. Ez dengê xwe hez nakim. Na na gelek xweş e. Gelek me bo şey Murat. Murat Xortê cal vire. Dengê min hez dikî Murat? Tu pir wext bi Murad û Mazlûm re derbas dikî bar dikin di bernameyê de ne? Ê Mazlûm re ez Murad re neçûm, ez Murad îro şinda înşallah ew ji were, Mazlûm Rewşen. Murad ji hema îro xwe da hezkirin yanî. Ewa ez Murad berê de hez dikim. Ne. Belkî naber ew me tune bû têkiliyê me lê ez jê hez dikim rast xwe têkiliyê. Em niha stranekî dengbêjî bigirin kîjan stran, navê stran hema spontane bêje. Ewa bê hema bê ew. Na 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 em ê bêjin. Navê stranê bêje ê kî ye? Kam em strana Dilber Canê em ê bêjin strana Egîtê Tecîr. Dilber Canê. Tecîr ew ji ku ye? Ji Kurdê Qafqasê ye? Erê erê ji Kurdê Qafqasê ji wê. Aha Kurdê Yêrîvanê. Erê Yêrîvanê le Yêrîvan erê. Ev stran. Ê tamam. Kerem kin. Belê. Dilber canım çımım çiyano çi hale le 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 müdigeri Kome kumarım çım çiyano çi hale le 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 müdigeri Wan ez vegiran keleş kofa maldan nizam çi mal male le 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 min rûz kirî. Ez ê bi heyrana bejn û malê çav û birya dev diranê wê nav şekerî ê dîlber dîlber. Mala xanû malê mala bavê dîlbera me heynê lê. lê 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 me dixatim. Gavê kubarem gaxanê mala bavê dîlbera me lê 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 me dixatim. Maler bo min got min ne sebre lê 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 ne timatim. Nerên min got min ne per û bazge lê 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 ne xewatim. Nezê derî sê gundana bi firya ma batamo van bate dîlber dîlber way. Dilber canım kaçım çiye nava le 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 navşivano Kove kovarım kaçım çiye nava le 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 navşivano Meze berce da ketim nav kop qiz buka le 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 berivano Ki ortamı delaleke dile mena fesadiyeleke Bera bışını nexweşiya çava e çava Devdirano dilber dilber Ey ey ey. Saat hate xweş berxwecan. Ya çend sal berê bû, çend sal berê bû mazum em çûbûn şevekî barin tu jî li wir bû an jî Kemal li wir bû ya derket ev dengekî çawa ye rastî jî. Yani ama ew ke yani dengekî pir baş lê qîmeta xwe nizane. Qîmeta dengê xwe. Ne? Yani rast e. Min jê re jî got ya rastî jî stranekî Şakiro xwend yani normal stranê Şakiro pir zehmet in. Yani herkes nikare bixwîne lê ew çax jê re digotin Ozan Ekrem. Min got ev çi stranbêjekî çawa ye, çi stranbêj bihêz e, zana ye. Yani tu di nav dengbêja de mezin bûyî berxwecan çawa zaroktiya te çawa derbas bû? Ev çand e yani herkes nikare stranên dengbêjî Sewalek wisa te ji min sewal kir ez çawa ji bin sewalatan derkem nizanim. Bi rastî jî em bê ji wî demê ê ku me bihîstibû me nas dikir me godar dikir dengê Şakiro hebû Reso hebû dengê Zaro hebû Cahîdo hebû. Cahîdo. Dengê Cahîdo kurê Demêj Huseyno rehmetî. Me vana godar dikir min zêdetir dengê Zaro godar dikir. Qet min nedixwast Şakiro an Huseyno wan tenê dengbêj Zaro ji bona kilama Serbizêrê. Serbizêrê kilamekî min nav û deng bi rastî jî me hez dikir ez bin mandora dengbêj Zaro dabûm. Me godar dikir. Me govend digirt piştê govend biqedî em hewa bi cum'etî rû diniştin ji însan bû îca yek pek dengbêjî digotin. Dengbêjî me jî me zêde rastî jî dengbêjî me zêde zanibû wê demê. Em hatin ketin nava muzîkê nava ew ê daweta ew wisa me dengbêjî ji bîr kir. Ji bîr kir. Gelek pekî ez bin 57 kilamê dengbêj zaron bekî min zanibû bawer bikî. Hemû kilamê min zanibû gota. Me anê hemû ji bîr kiriye. Ez zar zara vê mamoste Ozan Aydın filan stran te filan derê ha gotî kuro divê min ji bîr kiriye. Ya me got çi bişte ya du sal berê te got mala te re ya. Hingâ ji ber ku stran çê dike yanî zan ne wek min rastî jî. Stranên min bi xwe tune. Ê Şakiro stranên rîtmîk negotiye an jî reso ne ew stranên dengbêjî gotiye. Problem jî çi ye dengbêjê me bi piranî mesela dengbêjê me de pirsgirêkekî wisa ye tu dibêjî tu dengbêjî tu dibêjî tu li heqaretî li wî dikî. Na tu dengbêjî herkes nikare bibe dengbêj. Dibêje ez stranên normal jî dixwînim. Ê tamam tu dixwînî dengbêjî te avêtiye plana Sisiya. Ez jî wek wan difikirim belkî ez şaş im jî çawa difikirim. Ê wek me re gerek nevêj tu dengbêj e. Ez jî wisa divêmî. Dengbêj ew jimar çar kes ji wan re digot dengbêj. Dengbêj ne ez kilamê dengbêjî divêjim. Dengbêjî. Yanî îro mesela kilamekî min hebe Mezlûm Rewşen an. Mamoste Memo an jî Murat ew kilaman binî ser ziman derekî ji bo min şeref e. Ji bo min şeref e. Yani kurê dengbêj Zahro Şakir bi min re tikîliyê heye. Ez kelamê dengbêj Zahro danî ser ziman ser bizêrê reva bavê xwe kiriye. Bavê got Tê bîra te na tikarî perçeyekî biçûk bêjî. Ser bizêrê. Belê. Siveye midêk bejna zirav sekîlê derê malê gere were Ez ê bi xulama bejn bala zirav çena di edêlê ser cotê pêzîla begre tema nosê qor zêre Wele bivê gule vî seva vê reşe mîna cot mera xwe berda ji pêre Dîlber bira salê sê car tu min nava kon û çû tu perdê mala bavê xwe da bidî ta Bêj xêr û mêra lo dê xwe dê re were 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 bê ser bi zêrê. Her bijî, her bijî berxwecan. Yani merû ez zara kelam dibê Destpêka kelamê de ez navik pêda stran dibêjim, pêda kelam dibêjim. Ez car cara dibim ya xwezî me qef stran negotaba. Mejî me da tiştê wisa derbas dibe. Ne. Mejî demêjekî sewal kir got ez car cara wisa dibe. Ez kelam kî dibim got ez bû çaxê destpêkê de dibim ya xwezî me qef kelam negotaba. Yani rastî ji man kelamana. Tu dibêjî ez xelet dibêjim tu wisa xelet ne. Hinkî meraber değişim. Gelek cara daweta da ewa da mesela kelama serbizîrê ji min xwastî min nanî ser ziman. Giran e. Min çima kelamê Şakiro mesela nabêjim? Zêde giran. Giran e. Giran e rastî jî. Rastî jî giran e. Ama na te niha got. Zaro zêdetir kelamê ser dila digo. Belê. Te niha got em ne dengbêjin az ne hûn dengbêjin berxwedan. Tu jî dengbêjî gerek ew çand ya Şakiro mir çû niha jiyan nake Zahiro hên sax e ne? Sax e çima zanim çima dem dengbêj ne. Ji ber ku kelamê me Ama gerek na rast e. Dengbêjî zehmet e. Çi em çêke? Em heta du benda ê gelerî an ê şoreşgerî çêdike du sê mala. Ya niha pir tişt Ehmedê Xanê jî tê bifikirî beytên ku nivîsandine ê niha nikarin binivîsînin. Lê nifşên nû gerek çanda wan berdewam bikin. Ti jî wekî miro hunermendekî stranbêjekî ti çanda wan berdewam dikî. Yani ev tiştekî ne ew ka ne çewt e. Ti jî dengbêjî. Lê Problemê me çi ye? Tu zanî problemê niha dengbêjên, stranbêjên wekî te hûn di ortê de mane. Tu dibêjî hem ez stranên modern dibêjim, ez hem nizanim çi dibêjim, ez dengbêjî jî dibêjim. Jê me kora dibêje stranbêj. Stranbêj, Em bêj hunermend in, em ez ana bêj hunermend ser xwe bêjim. Şirovekar. Ez ana bêjim ez hunermend im, ez heqretê li wan hunermendên. Na na na. Mamostê mezin li wan keda wan dikim. Wisa nebêje. Hunermendî tiştek din e, stranbêj herî rast e. Tereşk bimê hunera herî mezin hunera dayika ye. Dayikê Kurd e. Dayikê şehîda ye. Hunerî hunera wan e. E rast e. Rast e. Lê em yani tu stranbêj jî mirov dikare wisa bîne ziman. Yani te dengbêj Zahiro Hüseyno an jî ew qet dîtiye wisa te qet ne te tenê guhdar kiriye. Tenê guhdar kirî dengbêj Zahiro tenê tesîr çêbûye. Ew da resmê wan diye video wan van çend sal berê me em temaşe dikin me wir da dît di ser YouTube da me diye. Zêde dixwast tenê li ser kaseta te guhdar tenê ser kaseta û vî çend sal em bêjin gelek baş. Sal dikarim bêjim 15 sal me li ser medya civakî an jî milet parve dikir ser YouTube da heye em guhdar dikirin car caran. Belê. Niha em stranekî rîtmîk bigirin. Stranekî gelerî, stranekî folklorîk. Çi ye di rêzê de? Em strana dotman bêjin. Bêjin. Stran geleriye ne? Gelerî esas stran hat, hatî çêkirin wek gelerî divê lê ev stran botanî ye. Botanî ye. Em piçek de mijî bê û pêra wê girê bidin. Ê tamam. Baş e. Tamam çêbe. E kerem kir. Bawer kir bi bextê te kela Amedê şerê te. Em bi bawer kir bi bextê te Kela Amedê şehrê te. Gulê destê min bernede Wele gula min bêbexte oy oy oy. Gulê tu destê min bernede Bile gula min bêbexte oy oy oy. Gulê birin, gulê birin Di çemê Amedê derbas kirin. A gulê birin, gulê birin Di çemê Dicle derbas kirin. Birîna canê min û kirin oy oy oy. Birîna canê berxon û kirin oy. Dotmam, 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 ay dotmam, ay dotmam. Dotmam, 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 ay dotmam, can dotmam. Dotma telmeciye ay dotma ay dotma. Dotma telmeciye ay dotma can dotma. Ve arevre çine ay dotma ay dotma. Ve arevre çine ay dotma can dotma. Asli ve gündiye ay dotma ay dotma. Asli ve gündiye ay dotma can dotma. Dotma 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 ay dotma ay dotma. Dotma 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 ay dotma can dotma. Dotma tecmen bebe ay dotma ay dotma. Dotma tecmen bebe ay dotma can dotma. Duare blulebe ay dotma ay dotma. Duare blulebe ay dotma can dotma. Asli xef lebe ay dotma ay dotma. Asli xef lebe ay dotma can dotma. Dotma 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 ay dotma ay dotma. Dotma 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 ay dotma can dotma. Wey saat xweş, saat Gelek ate spas. xweş û şeş. Wekî rehmetiye mamoste Erê. Aram dîsan wî jî bîr tînin, digot saeta te Aram. xweş, digot saeta wê şeş. Digot ji destê min were ez ê hemû saza têkim, ez ê hemû tifinga têkim saz, ez Çekan ê e. têkim mizrapa têkim, gula têkim mizrap. Mizrapê sazê lê dixin. Cira mizrap te binewsa. Bilê bilê mizrap. Her hezara me xwedî li gor radî. Amin. Belê niha xebatên te hunerî yanî dengekî wisa rastî jî dengê te ez ne li ser ewkê dibînim tim dibêjim dengekî pir xweş dengê te pir li xweşa min diçe. Ez pir meraq dikim tu jiyana te hunerî çawa derbas dibe yanî tiştek dengê te heq dike tu wan tişta dibînî an jî çawa? Ez kuda disa dest pê kim, ez nizanim dema besa Ji dest pê besa dema besa min û qala huneriyê dike ya carê yekî ji min sewal kir wisa di weşanekî de ya min got her tişt ber çav e. Ez çiqas bêz hunermend im min awa kirî min ji bo çand hunera xwe kirî li ber çav gel dibîne ya. Zanî? Yani te tiştek nekiriye dibêjim. Min kirî navê min nekirî ama ez ê kêm kirî min nekirî ew wisa bêjim. Îro stranbêjekî wek me em wisa bêjin bê stranbêj ez divê stranbêjim bes fedî dikim yani ji ber ku yani çiwa mesela stran dixwazin stran nû çêkin divê. Ê pirayî jî divê gelerî bêjin. Wisa hene. Bî du perçe sankî wisa bûye. Mamoste Memo rastî jî tiştekî barê hunerî tiştekî giran e. Wisa fehm kirî. Barekî gelek giran e. Sifikî jî esna em giran dikin. Ji li me giran tê yani. Nizam çima wisa. El li me giran tê. Lê bira her kes hinekî wan me diçe daweta dibêje ez hunermend im. Ê wî çaxê berxwe jî divê mijarek ku min got heval min hûn divê em çend dawet em hunermend in em heqaretê wila hunermenda dikin. Ew çaxê em bi çûna daweta ger merû bibe hunermend a jî bibe dengbêj ew çaxê divê ser min re hunermend tune yî. Wisa nekin. Ew jî raftê mamoste, ew jî raftê mamoste. Ez ê şêwisa bi vî berxwe û tiştê wisa qebûl nake. Qebûl nake. Mamosteyê herî mezin serokê netewî ji ew re digot mamosteyê mezin Aram Dîkran. Mamosteyê mezin. Mamosteyê mezin digot. Merû fedî dike. Hezar rehma Xwedê li gora bî inşallah. Niha tu mirovekî stranbêjekî mütewazî lê em yani ez bi xwe Ez wisa dinirxîm dengekî xweş e, dengekî ew ke lê cihê ku tu disekinî di wir de pirsgirêk heye. Çawa? E. Yanî huner çawa tiştekî çawa dixwaze? Huner wek zarokekî ye. Gerek tu wî zarokê tim mezin bikî, xwedî bikî, ne? Yani huner jî wisa ye. Yani tu bêjî ya dengê min gelek xweş e, tu li ser dengê xwe vezelî li malê rûnê qet tiştek nekî ew jî ne baş e. Gerek stranbêj an jî şirovekar an jî dengbêjekî tim kar bike. Tim ez nabêjim stranên nû çêke an jî berhemên nû çêke. Tim dengê xwe bi kar bîne, dengê xwe tim biparêze. Yani tu dengekî wisa yani tu 30 salê din jî dengê te eynî wê wisa be zanê. Lê gerek tu Mesela huner de, mesela muzîkê de hinekî çawa bêjim, ez nebêjim cidî tu cidî li ser disekinî, hên cidî li ser bisekinî. Ev deng îhtiyaciya van guhdarvanên me bi vî dengî heye. Yani ez hêvîdar im pêşerojê de tê jî ewk bikî. Yani daweta nefikre, dawet ne ewk e, dawet na dawet dawete de insan hunermend nabe stranbêj an jî tiştên cidî dernakevin. Wisa xwe dihesibînin de, wisa xwe mezin dibînin çin daweta bi carekî wisa kî li ser çand hunerê ser hunermenda ez hinkî wisa qehrîm cardin min got çima tu sa dikî min got hunermendê me ca cara çin televîzyonê me em bi rûj TV çima bi kincê Kurdî naçe. Bira bi Kurdî Kurdî me her Kurdî bi çekê Kurdî her bira stran bêje. Ne bi qirawîtin ne bi jûle û ne bi çi. Tema bira herin hurmeta me heye rêz digirin. Lê min got ev şexsa Ji wî sesê sewal bike pis ek berpirsyar ez ba ma berpirsyar ez ba ma îro mesela kêmasî zêde heye çiwa heye em bêje vir û 20 sal berê di her komelekî Avrupa da girêdayî komela folklor hebû. Ne wisa bû? Hebû. Govend. Govend. Em govendî em koma Helim Dener hem müzik hebe hem folklor hem çin daweta bi hev re. Hem folklor hem müzik hem hev re çin daweta. Koma Helim Dener bû ne? Ez bi xwe tê da bûm. Ez rojekî hatim roja hatim Hevalê welat jî bawer dikim ew jî ne? Na hevalê welat nebû. Kî bû? Bêje cotkar hebû. Cotkar hebû ne? İsmail hebû kurê mamosta kurê apê Ozan Aydın jî ne demekî ne de. Xwe Ozan Aydın pêk dikir yani Ozan Aydın dema çi bela bû. Çi bela bû. Tê bîra min. Erê. Datin Mihrican. Ez jî têda bûm. Erê. Ez jî têda bûm. Lê zêde min folklorê hez dikir wekî strana. Ozan Aydın digot porê min spî nebû ber te de spî bû. Ew wisa digot. Qeherî. Ez carek çûm komelê min de dengekî tê cara yekemîn e yekî gundê me li wir e ka ew jî zane stran dibêje. Min got ew kî stran dibêje got Ozanê me yî. Ku kase bim cem wî. Tembû kemer. Em çû tembûr lê dixist. Stran digot millet ji wir zêde heye. Em dî ev gundê me dest xwe rakir got Hozan Aydin got got ev jî ji gundiyê min got nû hatî xortekî cayê got dengê pir zêde xweş e got Dikare gozar kim. Min jî got na na wisa min fedî kir min got bira mamoste bêje. Min nas nake. Got ça stranekî bêje. Ew wî çaxê tê bîra min zêde kaset hunermenda dernexistibû. Zêde hunermend tune bû jî. Em dema zarok. Salên notî bûne. Salê nodî nod û diya wan. Sala ku hatim Alman salê em bêjin 95 6 wisa bû. Êdî êdî em bêjin demêj kazan wan em mixtaro lo mixtaro ew çaxê. Tê bîra wan wisa. Dilgeş. Dilgeş bû. Ozan Dilgeş bû. E demêj kazo jî nû nû hem heme welat hemin digotin wî çaxê me godar dikirin. Sêzar Berîtan hebû. Belê. Me zêde godar dikir. Ji min re got ka stranekî bêje. Yan min got na. Mikrofon da destê min awo cîk çik bû jî. Got tê bêje. Bi stranekî Sêzar Berîtanê ser ziman. Digot Lev le dila le dila lev le dila le dila lev le dila le dila tum delala me kurda. Ev stran çer min got temur kir destê xwe min got bê ez tevê min stran got sikinî em vê awê sikinî min got min got xwedê min xirab kir. Tembura xwe bak sewal bik belkî nayê bîrî jî. Tembura xwe wisa danî got ez tiştek bêjim Got çi hevala? Got ez 20 sala dengekî wiha digerim got. Erê. 20 salê min. Erê erê wisa got. Got 20 sal ez dengekî wiha digerim got. Tu temam e. Ji ez nediçûm ya. Min xwe wisa giran dikir, wisa tisanim direvim ez jê. Min zêdetir ji folklorê hez dikir. Folklor min zêde hez dikir rastî jî. Yanê karên stranên dengbêjî folklorîk bi govendê re girêdayî ye. Yani têkiliya wan bi hev re heye. Mamoste Aydin ji min re stran çêkiribû. Sir bo Mirîcanê, Mirîcana ku te got, em ha em jî hatin wê derê, ez nehatim. Ma, min got folklor. Folklorê zêdetir min hez dikir rastî jî. Belê. Rojekî mamoste Cevat Mirvanê jî mala got ji me re got ez tiştek te re bêjim ber xoca, min got kerem kir. Kuro got ev ji bo me firsatekî got. Got were, were ji bo me firsatekî. Niha gava me dimê tu kuro di vê halê te çi ye, ez bêm walla ez. Ama ez wiha im. Ez ma wiha bim. Ema bi xwe ketim û ez nabe çi bikim. Erê stran ya xweş e ya rastî jî yanî meriv çi bêje ez 24 saet stran bêje têr nabim ma. Ez dema diçim cimeta bavê xwe bavê min heta kilam bi min nedi gotinê ra min naçe. Bavê te ji dengbêj Na, bavê min ne dengbêj, dayika min dengbêj. Godarvanekî Godarvanekî hêcayê rastî jî girêdayî dengbêj Şakiro bû. Wisa car cara li min digere kamerayê vedike divê kurê min ji min re kilama bêje. Dengê me hez dike rastî jî. Silavê xwe jê re dişînin. Ser çavê me silavê te bêje ser serê me. Te jê re bêje bira guhdar bike wextê radyoyê de. Ez jê re bişînim. Erê erê. Ez jê re didim guhdar bike, înşallah wê guhdar bike. Ew çi de hawa zêde hez dike rastî jî. Em na ew çax stranekî dengbêjî, kilamekî dengbêjî em guhdar bikin, kilamekî de kîjan kilam li xweşa te diçe? Te kîjan stranê dengbêjî hez dikî? Heye kilamekî. Dengbêjî hemiya jî hez dikim. Na, herî jî hez dikî. Mesela her jî hez dikim strana Gedelo hez dikim rastî jî. Gedelo. Gedelo. Ez jî de jî hez dikim. Ev Gedelo jî Hinga me dahatê de zêde digot, got yekî gotî hunermendê dahata me filan kes gotî min navê ji bîr vekirî. Yekî gotî yaw çi wat ji bîra dikin navê çi gotî yaw te de ew gotin strana Gedelo dibêje he berxocan gotî wala ew tim dibêje. Erê zêde ji stranê hez dikim rastî jî. Belê em wî bêjin. Ew şev em Gedelo bê. Em Gedelo bê pêva stranekî girêd an jî. Na Gedelo bêje hên wextê me jî heye em ê stranên. Em wisa bê temburî an jî. Na na bi tembur. Enstrüment. Gedelo ne ew stranekî ji Êrîwanê ne. Ji Êrîwanê min navê Êrîwanê de me. Xwedî stranê çû ser dilovaniya xwe yani ev stran min ji Hozan Aydin godar kiribû. Te ji Hozan Aydin. Navê ji bîr kir bibore. Bibore rast. Hozan Aydin jî tam orijinal dixwîne. Erê erê. Ew albûma wî min çêkir tam orijinal dixwîne. Navê dengbêj tê bîra min lê niha niha nayê bîra min. Xwedî stranê çû ser dilovaniya xwe. Mesela strana Sîsilê heye. Silê yanî ew jî stranekî xweş e Hozan Aydin kar dibêjî yanî rastî jî. Belê. Saeta wî xweş be. Tu ji Ozan Aydin pir hez dikî. Zêde zêde ya. Min ji te re got ji tesîra Ozan Aydin derkeve çend sal berê min got tu. Çünkü dengê te dengekî taybet e Ozan Aydin jî dengekî taybet e ew tiştekî din e. Xwezî dengê min wekî ji min re digot dengê te xweş e ya xwezî carek ji min re got dengê te ser min ba min got mamoste tu razê xwe min dike henekî xwe min dike wisa hêrs bûm. Kuro got rast dibêjim. Ê na na wisa. Allah Allah ez dengê xwe guhdar dikim. Ya vî dengê min xweş e gelo. Gelek xweş. Vay. Berxwecan baweriya te bira bi te were tê tiştên baş çêkî. Firar rokê birê min ji min re got çi? Ji bo qilîbekî me wek nebîra te got min telefonê mamoste me bîr kirî min gotî em qilîba li wir çê bikin. Em wer hasil nehatin. Got behsa min kir got mamoste me min gotiye birê te navê min Ekrem tembelekî tembel. Min rast gotî min rast gotî. Rast ne Vallahi rast e rast wa çwa ya. Ne mümkün em qebûl nekin. Niha gel em keleka kişanê dabana em me xizmet bikar. Em şivanê gelê xwe ye. Em xizmetkarê gelê xwe ne. Belê. Em çi bikin ji bo me şeref yani. Em çi bikin yani nebes. Min rastî jî kelamê dengbêjî yê govendî min gelek tişt xwe ra kir mesele jî yani. Lê min pêk neanî. Nana jî îro pê ve tê li vir soz bidî binêr Mazlûm ji pir alîkarî ji te re dike. Tê gerek karên pir baş bikî. Ez tiştek bêjim bo Mazlûm. Rojekî wisa stran me digot dawet te da. Ez im ew egîtçan e bê sekiz divê jî me lê dixist. 5-8. 5-8. Me lê xist stranekî min anî min got û sankî tempo zêde divê çûn stranekî manî min dî ez vî stranê hekî mam. Gelo mezûm bêje min re tişkî bêje an nebêje. Bawer bike li em piya bûn jê min re got te çima stranê ser ziman got. Te çima got? Min got tema Ne. E tabi. Em min em ev ji min zahara ji got zahara ji min re wa gotî. E mazlum mamoste mazlum tiştekî ji te re got ew bi zanistî dibêje. Rastî. Başiya te dibêje. Ez ji fikirim rast wisa ye. Mala wî hezar cara wa be. Alîkariya wî gelek dige me. Ew tu car cara were ji dahat ez min re em çêbûn werin alîkarî bide me em kêfxweş dibin ya. Ser çawa ta. Erê. E hadi em gedelo me got gedelo. Erê. Ha niha Murad Muradê Erkendî binêr çi baqil e dibêje Eliyê Sefo. Çavkanî. Erê erê Eliyê Sefo rast. Çavkanî gedelo belê. Ji Êrîvanê ji radyo Êrîvan Eliyê Sefo Çavkanî. Sefo Çavkanî. Em eger sax be silavê xwe dişînin. Eger ne sax be jî rehma Xwedê lê be keda wî sax be. Ha tu jî binisîne bila cem te be. Eliyê Sefo. Kerem kin gedelo. جدا حيرا غرشي وشوت لو لو بامبينه جدا مسيواري بوزكي لو لو دقيقينه جدا حيرا مشتران قويت مدربين نبيش مالا مبو ببخته لوي لوي مشتر تستينه آه جدا لو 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 شغل بتنابه خلق عالم بين مي وزنامي واب يدك ملو خرابي. Lo gede lo lo Gede heyra nove gede ke melulağ Singu beri gede ke mera belek ber fakir ejdağı Lo lo şab şağı Nezne damım delali ki Dilim tedamırım damım lave ağı Betere sekile odağı Oy gede lo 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 شغل بتنامي قلب عالم بينمي وزنامي واب يدك ملو خرابي واي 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 Te her hebî Berxwecan her hebî. Gelek spas malê ame destê we sax be. Berxwecan niha tu zanî divê mesela li Kurdistanê Kurdistana Bakur de ew dema Dîcle Firat Kult ew kebû navenda çanda Dîcle û Firatê. Belê. Di wir de mala dengbêja hebû. Ne? Mala dengbêja. Çend dengbêj rûdinin Erê erê rast her roj di hinek nav navbera çend saeta Kilam sa dibêjin. kilam dibêjin, guhdarvan diçin wan zindî guhdar dikin. Hevalê Şemdîn wan jî niha li vir dest pê kirin, bawer dikim tu jî bi wan re diçî. Ya mesela cihê Ez çûm ez du cara sicam e çûm. cihê ku tu lê dimînî bajarên derdorê Kölnê, Düsseldorfê, Duisburgê, Dortmundê ya li van dera wisa mehê carekî tu bi xwe jî karî vî tiştî rêxistin bikî tu zanî. Yani gavek berê min got ya gerek tu hinekî ewk bikî têkevî nav tevgerê tu zanî. Yani tiştê wisa bike ki da ku tu ewk bike xwe motive bike. Yani ancak tu karibî bi tiştê wisa tu xwe motive bikî û têkevî nav vî karî. Rast e rast e kêmasiyê me hene baw. Ya car cara hinek wisa mirov çisan çi bêjim ciddiyet nemaye gelo çi em dibêjin. Dengbêj tune. Henê de pêk nayne. Wisa sar bûne. Na na tu Divê em tenê divê jî çima karî bi em divê yekê çima din re jî kilamê karî. dengbêjî nabe. Divê ya em kilamê dengbêjî divê kes konan be. Çon wisa ya. Car caran divê çima Şemdîn bername çênake. Şemdîn. Em divê werin divê Şemdîn heye. Me re wisa dibêjin. Hagerê me çêkir me ban çend dengbêja kir. Got kê me got em hemen hevalê me heye em zahar heye. Le Şemdîn heye me got na ya got wisa na me got hey hey were hat. Rastî jî E wisa ye. tamam bi hevalê Şemdîn re jî biaxivin. Yani hûn mehê carekî li ciyekî wisa şevbêrkekî çêkin. Heval Şemdîn jî bira were, bira Marûf jî were, ew ê bi kêfxweşî werin. Du sal berê li Hagenê çêkir, du sê sal berê me carê min ev tişta got, min got her gav bela li Köln nebe. Em li her bajarê biger herin Düsseldorfê herin, Meşhedê herin, Dortmundê, Essenê, Hagen, li hemiyan vê derê dorê bigerin, em li her derê çêkin bira gelê me jî were. Em car cara tên vir divê çima hûn vir de nayên, gel wisa dixwaze. Na na gel pir dixwaze, Erê, hez dike hez dike. şevbêrk, şevbêrkan, Hez dikin, e? hez dikin, e. Wisa. Dixwazin were godar bikin. Belê. Car cara mesela ji me re divê ya me ha digirin gel ji me sewal dike. Divê çima Şemdîn qe di televizyonê de çima demêjê çênake? Tam hevalê Şemdîn bi tena serê xwe nikare bigîne Erê, her derê. me ji Gerek wisa got. win jî alîkar bin. Hevalê Şemdîn heta ku wê çêke? Ez te re çikî bêjim rastî jî do ez û hevalekî stranbêjekî xortekî ew jî gotina te ji me re got. Me got çiwa digot tu yanî yekê wek min yek wekî te pêk bîne were. E tabi wisa ye. Ê ka me got çawa em fena wek mamosta Şemdîn em bi kar û xebatê û çand û hunera resen bikin kî em xwe bi gel bidin naskirinê em hinkî kurda xwe jî wisa pêş ve bixe kêmasiyê me zêde heye rastî jî. Rast e. Axiftinê me de bala xwe Bê berde. kêmasî tiştek tune. Dema heval Şemdîn jî Rast. dest pê kir bi kêmasiyan dest pê kir da ku bername rûnişt. Di televizyonê din dibînî tiştên ku bernameyên ku tê çêkirin giş teqlîdên bernama hevalê Şemdîn e dizanî şevbêrkê dengbêj e. Mamoste me min hayalê Giş wî teqlîd dikin yani berhemekî wisa çêkiriye berhemekî bêhempa ye. Tiştekî heval Şemdîn çêkiriye. Min tiştekî hayal kir hayal tenê û hayalê min hat jî. Min Xeyalê te. Xeyalê min xeyalê bernama Şemdîn dikir. Ne? Mamoste Şemdîn. Rokê ez mal da bûm tak telefon hat. Merhaba go min got merhaba go ez Şemdîn. Aa xêrê kerem bikin mamoste. Got filan rojê em çim televizyonê got ez dixwazim tu bibî malê me. Hay hay ser çava ser sera. Çiwanê bî. Pir kêfa te hat. Kêfa min çiwa. Îja hat hat hagenê hat ba me dihat malê digot filan kilamê bêje filan stranê wiha bêje. Mala wê 1000 car ava. Mamoste wala. Mamoste ki hêcayê rastî gel jî hez dike. Gelek gelek. Gel jî hez dike rastî. Em jî jê hez dikin. Gel dixwaze şem mamoste Şemdîn nav da bi. İşte wî jî gerek jê re alîkar bin. Lê herêma xwe hûn dikarin şevbêrkên wisa çê bikin da ku tiştê xweş çê bin. Çê ez bawer dikim. Gelê me pê şa dibin zanî. Hûn jî û me naşkînîn mesela Murat û Mezlûm bi em bê mamoste Yasîn bi. Belê. Mamoste mezin herî mamoste Bilûr em wisa bêjin. û ew ê alîkarî bidin min ez vê bawer im. Belê. İnşallah pêşeroj em fikirin were ba hev gel hev em ê Na tê çêkî. Ez çêkim tamam. Bi fikirim na fikirandinê nabe gerek tê çêkî. Min du cara çêkir. Min du cara çêkir. Hên jî tê çêkî yani. Carkî li wir da çêkirin carkî jî li hevalê Dortmundê min li wir jî da çêkirin. Belê. Belê. Na em stranekî folklorîk, rîtmîk. Em jî heka du du çar lêxin. Govendî wa. Mala Bakir çi Çawa. Erê. Ev kîjan herêm e? Ew ji herêma Serhedê ye. Erê me bi xwe welat jî digotanî ser ziman. Lê ez viya bêjim ez ji xwe di welata zar bûm kem daweta kelamekê bû min digot stranekî govendî. Dest pêkê da me ew kelama xwe digot. Kîjan bû? Digot Govend digot Bele beloy bele beloy bele belê me bele beloy bele belo maşiq dilê min. Ev kelam digot. Ez vî kelamê. Em navî bêjin. Em wî bêjin. Em bêjin. An jî em mala barkir çiwara bêjin, pişta viya bêjin. Ê tamam. Tamam. De kerem kir. Aynen usta saata te xweş ber xwecan. Çi stranê me çi xweş in ne? Hestên stranê me. Berê jî berê 100 sal 80 sal berê vana bê tembûr bê rîtim ne? Çiqas xweş bû. Herkes bi hev re 40 50 kes di govendê de bi hev re digotin ne? Car cara dibêjim xwezî ev tembûr û saz û pîvaz û mivaz û nizam çiqet tune ba. Pîvaz. Pîvaz tembûr temam pîvaz çi? Bavê min canê çi digot çi? Canê bavê min çaxê ji min re digot çi? Bavê min Libya telefon dikir digot kurê te saz anî mal. Bavê min hez nedikir digot nizam ez herim saz bînim mal, nizam ez pîvaz bînim mal. Digotin gune bû ne? E digot guney rehma Xwedê li pîrka bim asê. Rehma Xwedê. Pîrkekî bû. Dayika hemû gunda bû, hemû gund bû giriya. Gava çi rehma Xwedê. Min demek ricokî min saz awa kir destê xwe min dardekirin min danî min got ting min wisa lê xist hema rabû çû. Law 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 got em bi îman birin. Digot heram e. Wisa digot erê. Ya tişta heram çi zanî? Ma tu îro tu îro di mal da rûn tu karekî nekî jî heram e. Ê wisa ye. He ne wisa ye. Tu tamam tu saz lêxe tu tenê bilî sazê biv biv tu karekî neke ew jî heram e. Berxwe can niha ji eynî tişt kesên ku wisa difikirin hene? Na. Êdî çû. Bawim dikir apê saza min apê min destê xwe hûr kir. Niha jî lavat kir ber sazê lê xit. Min got çima te wisa kir got cehaltiya me got me nizanibû. Min got tamam tişta min rast wisa. Belê. Berxwe can niha tu zanî demên dawiyê de yani bi serokê netewî Rêber Apo re hevdîtin hat çêkirin ne? Yani 4 sal e demekî dirêj e me ti xeber jê tune bû. Yani wisa çawa bêjin wisa kêfxweşiyekê ket nav dilê me. Çi dibêje? Yani em hêvî dikin salên pêşiyê me, sala pêşiya me hem ji bo girtiyên azadî hem ji bo Rêberê Kurd Serok Apo hemû azad bibin. İnşallah. Min çima got girtiyên azadiyê hevalê me yê zindanê de bernama me herî zêde ji wir tê guhdarkirin. Rast e. Mesajek te gelo ji bo wan heye? Mesajê min heye. Dema behsa wan dikim girîn çav qirka min. Ne? Erê. Qirka min girîn dikir rastî jî. Ez qeweta Xwedê ew ê rokî wisa hemû were berdan, mereqa mereqa nekin û em ê li Ameda rengîn ji wan re konser bide. Hayalê min tim ev e, xeyalê min ev e. Ne. Silav û hezkirin ji bo wan, wan ji bo me, ji bo gelê xwe canê xwe feda kirin. Na ji bo me di wir de ne. Em jî gere li wan xwedî derê û ji malbatê wan xwedî derê. Gelê Kurd her tên jî yanî. Rastî jî Ez viya bêjim banga min li evê yanî dibêje belkî dijmin me re dibêje ya îşte eskerê me tê kuştin gelê Kurd şa dibe. Wellahî wisa nine. Kî li ku were kuştin em berdike em dê bira kes neyê kuştin. Belê. Bira li hevdengî çêbe werin ba hevdû. Ne hu ê wer were kuştin ne ê me were kuştinê. Zarok ji bira neyê kuştinê. Em rojekî vegerin welatê xwe em herin welatê xwe de stran bêje em dixwazin Newroza xwe li welatê xwe pîroz bikin. Em kelamê xwe dengbêjî welatê xwe bêjin em sloganê xwe li welatê xwe de bavêjin. Bes îdî bes. Belê. Bes. Yanî ji Îstanbulê, ji Trabzonê dayikê wan jî yanî ew jî dayik in. Ber ê wan jî nêkuştên. Banga me ji wan ev e. 100 sal em ê tiştê dibînê. Na li me dixin me dikujin. Ya hûn me dixin me dikujin. Hûn di nava şeher de nava bajê de li me dixin me dikujin. Na xelat me dikin. Aştî çêbe, aştî çêbe bi hev re kilam kê bêjin. Îja na derxistin divê nava le stranê û stranê we qedexe nîne. Ya çawa qedexin? Beral bi hezara bi seda belkî hunermendê me dengbêjê me bi çavdayî ji bo ku strana hatî gotin. Eke tişkî wisa nebe wele na wisa ne wisa ye. Bi xwe jî dizane ye. Belê. Hunermendê me newrî li metropola da stran çekin bêjin. Bi xwe belkî re axifîn. Wisa ye. Ev filan stran şoreşgerî çima tu nabî ya got wellahî ez newrî bêjim. Na na newirin newirin dewlet vekerî û eşkere dibêje dibêje heger win stranên siyasî bêjin em ti rê li hemberî we venakin. Gelo çimanê mamoste diyar min vîdeoyekî guhdar kir ku dayika min mire nikarim biçama. Çima gelo ji bo çi? Ji bo ku stranê şoreşgerî divê ji bo wî ye. E tabi. Ne wisa Hozan Aydın 30 sal e neçûye. 30 sal e. Mixabere heyfê. Berxwe can em niha Hinek tişta da zirastî zêde jî ez nizanim gelo her kes wekî min in nizanim ez ber wan dikevim yanî ber eskerekî jî dikevim yanî kî divê çi bira bêje. Bira nebêje welle esker tê kuştin gelê Kurd şa dibe. Wellahî gelê Kurd şa nabe. Gelê Kurd divê bes bes bes. Ne kuştin ne baş e. Kuştin ne baş e. Em li hemberê kuştinê. Ew divê na hûn awayê me dikujin. Ya em me nakujin hûn me dikujin hûn li berê me derdikevin. Em divê were were em were gel hev. E wisa got bangekî li serokê netewî kir wisa kêfa me hat. Kelecanekî hat me. Wisa şa bûn. Ne. Qeweta Xwedê wê çêbin. Dizanim min ji çi sewal kir. Belkî hinek kes vî tiştê bawer jî nakin alimekî hebû. Ji vir 10 sal berê. Bigo Seyda got kerem ki ez ji te tiştekî sewal bikim gelo hûn nebêje ya ev çi mijûl dibe. Te hinek tiştan dibê bi tirkî dibê saçma. Ya tiştekî wê saçma got ya. Gonana bêje bêje. Bigo Seyda got tey ev tişta jî guher ket tişt Xwedê zanê. Min got dibê Kurdistana rengê azad bibe. Got erê. Ew ê azad be. Ku her tişt Xwedê ama Kurdistana rengîn azad dibe. Gelo em bivîne an em nevîne jî ku Kurdistana rengîn azad dibe. Ya bawerê her insanê hebe Kurdistana rengîn ew azad be. Nêz de. Nêz de ew azad be. Belê. Na ew çaxem ji bo girtiyên azadiyê stranekî stranekî dengbêjî kilamekî dengbêjî tê kîjanî ji min re bêjî. Belê. Ez ê yeka ser awa ê dila bêjim. Me li welata Bêje bêje bêje. Kad welata em çawa- Hevalên me yê zindanê stranên dengbêjî gelek gelek guhdar dikin. Ne wisa rastî. Belê Guhdar belê. dikin, he? E çawa? Ay. Hesenê Faro guhdar dikin. Şakiro guhdar dikin, Reso guhdar dikin. Gelek. Birajan kî berxwecan jî guhdar dikin. Belê. Niha jî bira berxwecan guhdar bikin. Silavê hezkirin ji bo wan ax heyrana wan ez qurbana wan bim ya. Kîjan stran? Bira mereq nekin. Ez kilamekî ser dila bêjim ê ser dila hat dihavê perçe piçûk piçûk bêjim. Bereng kêfa wan were. Tamam çêbe. Hezkirinê wan ji bira wer bîra wan. Lewsa evînê ye. Belê. Lolo kondino magom me chichi ya ko kro red berai Tori dine magom me ne chivana e be ato kro kevde serai للقيزة ولا مقومة الندي دسوار دليل خيو ترو نما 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 آخ ما نما كرو سودا لما. كوندينو مقام بدلي بكاو ايواني كا كرو دور بقشي لا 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 كوندينو مقام صار في مالا بامي مبربني بياتو كرو لخارجي. حیران ولا خازن کسی بچامه سری خودی آخ بدلی لو خزه وجی نما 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 آخ ما نما کرو سودا لما. ولا قيزك باندك اندمي كرو برخو توار مالا بامي لو مكي چكي كرو بد زكاي نمي لولو برخو تو خود قبا تو هادر مالا بامي مكي چكي لولو كرو دمي تدري مكي كرو به دكاي مقول لي قيزتي يبدي بامي تقبا قو اوكي تچ بميج لولا برخو قو قبا دي بامي مقو اوكي بأزي بمين داي بابو ولا قرتل رشبوات كتينا. Refê kuro dik mirîşko Nema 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 Ah ema nema kuro sewda lime Hey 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 Her hebî her bijî. Gelek spas her sax bî. Deng li dinê be. Wala va. Berxwecan sohbeta te gelek gelek xweş bû stranên te. Rastî em gelek kêfxweş bûn. Niha em hatin dawiya bernama xwe tê niha bêjî ya me çi fehm kir. Wallahi min tişkî fehm nekir. Ne. Zû derbas bûne. Dedeqe heye. Çi? Bawer bike ji min re. Wa. Ji min re wek deqekî yanî de deqe hat nehat ya. Ez dixwazim heta 24 saet ji min nerim. Em gelek kêfxweş bûn tevlî bûna te bernameyê. Ez yanî ez çi bêjim? Em gotinê te dawî bigirin. Gotinê me dawiya çi bêjim ji xweşbûna ji kêfxweşbûna yanî ez bawer ki perê me hebe ez ê firdim herim ha. Ne. Ne. Ez ê seyareyê li vir bihêlim ez ê bê seyare firdim herim. Xwedê û baska bida me ez ê biçama. Ez eqas kêfxweş im. Ez dixwazim her roban bikim. Ez îro şinal we bigerim ez ê bêm çima ba min nakin. Tamam. Ez we aciz bikim. Vay mala we wa. Na na stranbêjê me dijî û birawere û stranbêjê ku veşartî hene em ji we re bêjin dengbêj hene. Mesela li cem ba me hene ez ê wan jî bêjim yanî birawerin. Çima ne? Çima guhdarvanê me te nas kirin te jî ji îro pê ve gerek aktîf bî. Kesî ku me godar dike silava hezkirin ji bo wan kêmasî me hebe biborîne kelecan heye ji ber ku kelecan heye. Yani her çar perçeyê Kurdistan silava hezkirin ji bo wan şervanê serê çiya kesî ku di hefz zîndana da silavê herî mezin di vir heta ku derê tu zanî serokê netewî. Gelek spas. Hezara me xwedê li şehîdî şoreşê bin. Şehîd Serhed. Ji bîra min naçe. Ticar ticar. Mamoste Beytocan. Stranekî wê digot. Digot canê canê erê stranê gelek xweş e rastî jî. Hela serok nedigot mamostê mezin. Aram dikirin. Hezara me xwedê li gora wan bin. Ez çi bêjim têr nakim. Me gelek tişt ji xwe re kir mesele ji bo wan. Ji bo çanda xwe me tişkî nekir. Çiqas em çiqas melûm in em çiqas Jîro pêve, jîro pêve oza berxwecan, em ê berxwecan jî wê Li hemberî vî gelê ez ê xebatê xwe soz bidim. bi hêz Bi hêz. wê berdewam Hêz û bi bike. qewet ji destê me hatî. Ne, hinek em bi car cara çi destê me hatî wellahî her tişt destê me tê. Ne biselo kalê xwe malbatî meriv dikarin bike ew karê welat jî bo welatê xwe ne. Mala em dixwazin bi ser kevin hadê ya Allah. Her tiştî karî bike. Gelo çanda me ji dest ser em çi dikin rastî jî? Em bi ser nakevin ha? Na. Bira banga min hemû dengbêja stranbêja ya gel rastî jî gel ji hunermendê xwe hez dikin ha. Yani hunermend jî yani qedr qîmetê xwe hinekî wan gerek bizanibe. Wisa hinekî wan em bê diçe kada bira kes xwe çi aciz bira aciz be. Hinekî wan çi Tirkî bara da dibêje, dibêje em hunermend in mixabin hûn hem xwe diherimîne hem ê hunerê diherimîne hûn. Tiştê wisa nekin ji bo para xwe nefiroşin. Hevalno. Zanî? Banga min wan saeta we jî xweş be. Kêmasiya bi biwirîn dibe. Cara yekemîn e ez cara yekemîn im tê wan hemberî mamostekî wek te Mala te ava. Xurtêja Murad. Gelek spas ki ji bo tevlîbûna te. Strana dawiyê fînalê em kîjan stranê em ê bêjin? Dîsa stranekî gelerî, stran jî gelerî ew jî min got 4 saet berê ji min re hevalekî şand. Belê. Hevalekî şand hevalê. Çend male ev stran? Ev ji stran jî sê male. Sê male. Em strana xwe bêjin û em ê bi vî stranê em ê xelas bikin. Erê. Silav hezkirin ji bo hevalê jî. Saeta te xweş gelek spas dikin. Hevalê Zekî mala nexweş jî ya nexweş. Ha stranekî ji te re şand. Min re şand bi xwe jî nikar bigota ji ber ku ferşî lê xistiye yanî nexweşî zêde nexweş. Mala wê ava derbasî Ew jî mamosekî hêca ye. Gotarvanekî wisa ye cira dê mamoste. Belê belê belê. Ew jî gundê me gundê wan jî li hemberê gundê me ji gundê Mîra. Gundê Mîra jê re dibêje ew ji wê derê ye. Ya cira me re axife wisa ez strana pav re dikim ser Facebookê malperê wisa kêfa wî tê ji min re peyam dabêje. Ne. Ez gelek kêfxweş. Mala wî ava. Xwedê şifa xêrê bidin wan hemû nexweşan Amîn amîn. Bes we sax be. Ez ji bo çi bê bawer bike ez ana ji bo we rastî jî çi bêjim têr nake. Gelek spas. Têr nake bawer kî têr nake yani. Ez ji we re rêz digirim. Sax bî gelek Min na fedî kir ha Xwedê. Na na. Ya xizmet kin ya bala xwe berdê ya. Ez hat wî revij min ra qewe anî wî revij min ra av anî wî nizam wî çi kir. Yani rastî jî min ya Allah Allah em çawa emrê me xilas bû me tiştek nekiribû bo gelê xwe yani ez pir wisa fedî dikim yani. Rica dikim. Gelek spas dikim Berxwecan Godervanên hêja em îro ji hatin dawiya bernameya xwe. Li ser navê Mazlûm Rewşen, Murat Êrkendî û ez Memo Gül em we silav dikin, em dibêjin heta bernameyekî din bi xatirê we. Kes.